Glory to the people. Den blaka people. Den sma fu na a orde fu righteousness. Na leki fa unsrefi de ini a overstanding kba, den wan nanga san mi e preach a tru kon miti. Un no e taki nanga ala man moro. A Christianity, dati na gi den man san wani gwe baka den lobi nanga den genadeverhaal. Ma now na a yuru fu un preach a real tru. Èn a diepte san un e go nownow de, na leki fa mi ben sori unu taki a derde ai, efu dati no opo, dan yu o verklaar un san de kba ini a overstanding leki lawman. En so let it be. Vanuit a belly fu a beest, onder supervisie stil fu na Mighty Majesty, Zion King nanga Redeemer. It, a bingiman e preach consciousness nanga gloriousness. Un e start nanga buku fu Joel fu kan sori yu taki a sani na a buku e go abra unu blakasma. Èn a no mi skrifi den sani. Den taki den bribi, ma te a kon so fara now, dan den wani escape a reality fu di den de o langa kba na ini a afdwalen nanga vanity. Un e leisi tide Joel 3 vers 6 èn a e leisi taki: En gij hebt de kinderen van Judea en de kinderen van Jeruzalem verkocht aan de kinderen der Grieken, opdat gij hen ver van hun landpalen mocht brengen. Yere, ala sma sabi over san a sani disi e go. Efu yu poti yu mind right. En gij hebt de kinderen van Judea en de kinderen van Jeruzalem verkocht. Mi leisi en gi unu ini a Nieuwe Testament, pe a man e sori taki, te yu si den man omsingel Jeruzalem, wanneer gij ziet dat Jeruzalem omringd is door legers, baar den man ini Judea, na dati a man e sori, na di den man brasa unu. Gij hebt de kinderen van Judea en kinderen van Jeruzalem verkocht aan kinderen der Grieken, omdat gij hen ver van hun landpalen mocht brengen. Yu si o fara den man tyari un gwe. Yu a no wan taki leki fa den man e taki, Afrikan. Den man kon kari un so, maar yu kmopo na Judea nanga Jeruzalem. Èn a heri sani kon tron wan mix-max di den kele tyari un gwe. Den tra man na pe ferteri taki Isakar na Mexico, Benjamin na Jamaica. Den man moksi ala man, syow tyari gwe. Den man fringi pe, den man fringi suma doro pe yu doro. San mi wani sori taki, unu blakasma, un a no zomaar. Unu na Gado. Maar misrefi ben de tegen den sani dati in het verleden, maar now mi e kon moro tot a clear visioen nanga overstanding. Taki, san meki dati unu na Gado? Want den tra man no man broko a buku. Dan san den du? Te fa mi taki nownow de taki, un blakasma, unu na Gado. Den tra man niet. Teki a man. Ya, Gado, dan yu puru mi dya. Dan yu yepi un no fu probleem los op. Dati na wroko fu na Almighty Gado. Mi no taki dati unu na Almighty Gado. Èn yere, èn a no mi taki a sani. Psalm 82, vers 6. Efu yu taki yu e bribi na buku. Yu e taki yu e broko a buku gi sma. Ma dan fa fu den sani disi? Psalm 82 vers 6. Ik was het die sprak: Gij zijt goden, zonen des Allerhoogsten, gij allen. Na un blakaman, na un profeet e taki dya nanga unu. Gij zijt goden, un a gado, zonen des Allerhoogsten, gij allen. Èn zonen des Allerhoogsten no wani taki letterlijk a man go didon nanga en mma. Yu sabi? A man creëer yu, èn a spirit na a kra. A kra noiti a man no e libi. A kra no e libi. A levensgeest yu kisi, dati na a brudu. Wi e luku en ini Genesis 9 vers 4. A levensgeest, den bigisma fu kari en a yeye. Na a yeye. A yeye na a libiblo nanga a brudu. Want sondro a libiblo, a brudu no man pompu ini a skin. Want te kwinsi yu tapu ala sei fu yu dati yu no e kisi blo, dan a ati e tantiri, want a man no e kisi a winti, a libiblo, fu a man kan function, fu a man kan waka ini skin, dan a blo e tapu, yu e dede, dan a kra e gwe. Maar Genesis 9 vers 4: Doch het vlees met zijn ziel, dat is zijn bloed, a brudu na ziel, zult gij niet eten. Dus mi wani sori yu taki, a e go abra a pisi taki, het vlees met zijn ziel, dat is zijn bloed, a ziel na a brudu. Ma dan, yu yere san Yesus e taigi taki ini Mattheüs 15 vers 11. Niet wat de mond ingaat, verontreinigt de ziel. Efu a brudu na a ziel, dan yu now e nyan sani san yu no mag nyan, yu e verontreinigt a ziel. Ma mi e taigi taki niet wat de mond ingaat, verontreinigt de ziel. Dape yu e si kba taki mi e sori unu taki a doctrine dati fake. A kra na a spirit, dati na a gado. Di a man e taigi taki, gij zijt goden. A goden, a no a skin nanga a blo, want dati na a ziel. Èn den tra man, den tra volk, no kisi a kra. A kra na unu wawan abi a kra. Un de pe mi de, daarom den man dati a no fu a man. Den man no abi a spirit. Den man kisi soso a ziel. Brudu nanga blo. A kra e join a ziel na unu. Want na a kra na a righteous one. Yu no e bribi? Markus 14 vers 38. Èn a sani disi, leki fa mi e sori unu sensi ten, taki Yesus no e bestaan, a no a man taki neks, na a man seni a profeet Elia kon baka leki Johannes, na a man taki a sani. Markus 14 vers 38, en hij leest taki: Waak en bid, opdat gij niet in verzoeking komt. De geest is wel gewillig, de geest na a kra, maar het vlees is zwak. Yu si? Mi sori taki a kra righteous, den man kari a dati a geest. Hij is wel gewillig, a man rechtvaardig, a righteous, maar het vlees is zwak. En pe yu e si het vlees is zwak, Galaten 5 vers 19. A spirit na a kra. Ala man no abi a sani dati. Na unu blakasma wawan. Èn na dati na a Gado di e join a skin. Want a skin swaki. Ma na a kra na a righteous wan san mus hori a skin in balans. Galaten 15 vers 11. Kon un luku en even snel. San a man e taigi? Even, want dus na leki te a beibi e gebore, dan yu e yere a man e bari. A Ingrisman taki, a e krai. Kra, ai. Kra, ai. A man e kari a kra. A kra na a Gado fu kon join a ziel, sodati a libi kan start. Yu mus bereken taki a sani disi san mi e taki dya, a no gi ala man. Galaten 5 vers 19. Want mi taki volgens mi Galaten 15, ma dati no de. Galaten 5 vers 19. Mi no e si en dya ini a buku a mi. Wakti. Dus a beibi e kari a kra. Na Gado fu kon join a skin, na leki fa mi sori ini Psalm 82 vers 6. Gij zijt goden, na a kra. A ziel e weak door den sani san a e du. Èn san na den sani san e meki a man weak? Galaten 5 vers 19. De werken des vleses, den wroko fu a skin, nu zijn openbaar, dewelke zijn overspel, hoererij, onreinheid, ontuchtheid, afgoderij. Na a skin e gwe baka falsi gado, want a kra sabi a Most High. A man na fu dape a kmopo. A kra na leki fa mi sori unu, na fu a son a man meki kmoto. Also, a gron na Gado. Dus luku san o meki unu tot Gado baka tu, leki skin. A gron na Gado. Ala man sabi taki libi de ini a gron. Yusrefi e si taki te den man o bigin start wan building, den man o du pleinoffer. Yu o taki wan sani go tot a gron. Omdati a gron na Gado. Na wi e kisi nyan fu Gado via a gron. Un no e kisi nyan rechtstreeks. Na via a gron. Na via a gron yu kan du pleinoffer, dan yu e taki nanga Gado tu. Yu kan communiceren nanga a man via a gron. Omdati a gron e libi. Den man e pollute a gron. Daarom yu no si den sani san den man e du a tapu a gron. Vooral Sranan nownow de. Un kan sabi taki a gron o eisi en tol fu den sani san un e du a tapu a gron. Want prefu un glori a gron gi pleinoffer, den man e polutu a gron nanga ala sortu cyanide nanga ala sortu sani. A son na Gado. A gron na Gado, ma den man a no a Almighty Gado. Un de pe mi de? Na leki fa unu na Gado. A son na Gado, a gron na Gado. A sani e go abra unu. Dan a son na Gado, Amon Ra. A gron gado na Ishtar, den man taki Aisa. Aisa. Amon Ra. Nanga a Most High Gado, den man kari na Elohim. Dus Yakob feti nanga wan engel, dan a man kisi a nen fu Israel. Unu na den pikin fu Israel. Dati wani taki, unu meki fu a gron, a santi fu Isis, fu Is, nanga fu a son, den atomen fu a son, a kra srefi abi link nanga a son. A kra abi link nanga a son. Arki bun. Èn a man e meki melanine gi unu. A son e gi un energy. San den kel taigi taki, a son e gi yu vitamine kra. Ma a man taki na vitamine K. Yu e si fa den kel a sani tof. Te a, sanede a man no taki a son e gi vitamine B, vitamine K. A son no e gi den man, a son e gi. Suma a man e gi? Den man e kisi huidkanker fu a son, den tra man e kisi zonnesteek. A vitamine K abi link nanga a K, a kra, na a gado. Na a son na gado, unu na gado, a gron na gado. Want na door den straal fu a son, a gron now o meki nyan gi unu. Na leki te wan man abi gemeenschap nanga wan frow, dan pikin now e kon voort uit a gemeenschap. Na so a son e abi gemeenschap nanga a gron, èn a nyan e kon voort. A son na gado, a gron na gado, unu na gado, èn un dri e fadon ondro na moro hei gado, na Elohim, den man kari El. Daarom den man kari un Israel. Èn a K tori na san a man sori, Psalm 82 vers 7, vers 6, a man sori taki: Ik heb wel gezegd, vers 6, gij zijt goden en gij zijt allen kinderen des Allerhoogsten. Maar vers 7, nochtans zult gij sterven als een mens en als een van de vorsten zult gij vallen. San dati wani taki? Yu e dede leki wan libisma, na a ziel e dede. A gado no e dede. A ziel e dede. A kra e gwe baka, te a skin no e libi moro. Èn a kra e go baka tot san a ben de. Èn a man, a sein a man e kisi. Daarom den man taki te wan man dede, dan wan yorka fowru e bari abra a oso, dan den man, wan man o dede dape. Yorka na wan fowru fu yu kra. Den man taki yorka, den man hari en kon ini wan taki na yorka. Ma na yu kra, a fowru fu yu kra bari. A man kon teki a kra, dan so a einde fu yu. A doctrine na Ancient Kemet san den man furu fu unu bigisma, twist a sani, Èn dan den kel now tyari wan Christianity doctrine, wan satanic sani kon moksi nanga sani fu unu. Maar a einde de nabij fu a lei. Wie zal overkom? Vanuit a belly fu a beest, onder supervisie stil fu na Mighty Majesty. Zion King nanga Redeemer di kari mi wan. It, a bingiman e preach fire, ash.